devant vous un autre Keriolet est un drame en trois actes, en breton et en vers. Si nous avons choisi ce morceau de Job le Bayon, c'est parce qu'il s'agit d'une histoire réellement vécue dans notre pays de Pluvigner. Keriolet est le grand homme de chez nous. Né à Auray il y a 377 ans, il établit sa demeure au château de Kerlois en Pluvigner. Et c'est là qu'il a longtemps vécu, comme un diable d'abord, et ensuite comme un saint. Dans le premier acte, la scène se passe dans l'allée du château de Kerlois, le 8 septembre 1635, jour du pardon de Notre-Dame de Miséricorde, chapelle qui se trouve sur les hauteurs de Landermond, à quelque 2 kilomètres derrière le château. Après avoir fait ses études chez les jésuites à Rennes, Pierre de Keriolet, fatigué des excès et à bout d'argent, revient vivre au château de Kerlois. Il aime beaucoup le duel, il cherche toutes les occasions de se battre et se fait en Bretagne un renom terrible. Il a une haine profonde du nom de Dieu et commet des sacrilèges dans les églises. Il conserve cependant deux bonnes actions parmi les scandales de sa vie, faire l'aumône et fidèle à l'Ave Maria quotidien appris sur les genoux de sa mère. Dans le premier acte, nous trouvons Mateline, vieux serviteur du château, Francis, jeune serviteur du château. Tous les deux avaient déjà été au service de Intron Anna, mère de Keriolet du temps où elle vivait. Pierre, fils d'Yvon, infirmier de Keriolet et filleul de Keriolet qui souhaiterait devenir prêtre. Isaac, le sorcier qui est en société avec le diable pour jeter des maléfiques, et un autre Keriolet. Ah, Mateline, an ur vi oa ur pardon. Morlen Francis, Rien e broma me allons, en monnaie de son agne, a de gros leur fechteur, et en dueral, pe oa rum an boudjeneur. Vi zo bet noar ur sonir hag un mat. Ne vet je bet kavet ou par in ur arna. Ya, ya, me mes gouiet pour ma da soineur, mes broma ne ouian lor me pedeneur. Bedenn eus o mard ar divez ur igor. Mes, ar divez royan, n'un den i trafas kwa, e diskan, ur werzen, der veriez, hag un yan. Alors, une werzeneu, ken dou, ker brav, ker skan, ani por kerlez ne grami un arrêt, de ne navelet ne truc un arrêt. Hag an tien sonen, di vient ur be. Ma me tru noar, in amzer ma viwe. A voulez bras, me geur, klevet bugale, d'ar sul ar bratel. Ar lerv gosper da en erven vras. Il laret jerzineu. Wa me tru Francis, Oane eo ur santis, ke mat et un dud, ken dous et ur verstriz. Ha ker breduz, ha peuri pedain, ma kredan i maouet i peurveul, hag un doar tredenian. I un deu ker deut, penaos un nel ker duen, un deu luchenet un diaou arrival. Ya, Francis, ya un diaou. Mais i vam ke santé, e beut e don chemin ma taille de vous une. Mateline. Ma de tuer le ronze evel ar le bureau d'ar ken. O me merste karet, ir baradoiz. Pedet un ta, pedet a ta, ei tignan peur ou ma kollet, in troana. Gwechall a pa oa kroadur ha bihanoc'h doc'h gwelet kousket ker glañv evel ur pennoc'h en e gavell dindan e vaskell nemet mil laouen ha eürus é lâret dimp arsav man Doue setu ma mab gouarn a ran mat gantañ rak gwell e vez ganin er gwelet é mervel kentoc'h evit er gwelet é kouezhañ er marvel. Hag ivez ma vez deiz èl bepred da lâret ur pedenn en o mesk kent monet da gousket e lakaan ma dorn en he dorn ha dousig, dousig èl ma pa oa é komz he mammig. Matelin, eme-eñ, hag hi poent kreniñ. Karet ma mignoned ha goulennet get Doue ur pezh a c'houlennan getoñ mem bemdez. Goulenn pep tra Itron ma vo beleg un deiz. Hag a-c'houde bemnoz me lâr ma chapeled evit ma vo benniget un deiz Keriolet. Me 'lâro enta alies chapeled-tav rak me 'gar kollet bemnoz ho pedennoù. Marse Frañsez, marse. Neuze n'am eus ket gouiet ur pezh zo tuet en amzer da zonet. Nann, mes monet un deiz digantañ ar volenn ne ran ket bouteilhad chañsoù 'mefe. Un Aotrou Doue en deus roet traoù diaesoc'h a-walc'h evit lakaat ur peoc'h da zont da vout manac'h. Ya, met an eo ar manac'h a-benn. Kloz 'vez diouzh skeiñ un diaoul soudanenn. Gortoz Frañsez, gortoz. Spered Keriolet, n'en dit ket oa marse ker fall ha ma kredet. Ker fall ? Ret eo bout falloc'h Matelin. Garantez 'oa ur gwir mat aveit ur beure-Yann un tammig karantez. Ma ma ! Evit Doue, evit din bet un noz ur lavig touillet. Myriam Yuan ur un duellet en krenañ en ur gad dirak ur chokosour. Ankouaat a ra muiañ betek an unour. A-benn a pa vez penaos o volonte o bleiz. Dre-eeun hag e gounnar pe dre ur gwalleur. Ur roñsed lous a sailh hag e galon ivez. Ur fank sav hag a goustilh en dour. Ha pa vougev un dong hag ur lenn ur varc'h. Ha c'hwi a gar penaos e voent dimanac'h ? Nann a ra goap ag an dud. Hag ar sent hag an Aotrou Doue me'm bravaén. Nann ne gren ket na muiañ dirak ur julenn hag un tenn àrnañ. Nann ne dez un ha se ur paotr na ma hag e vije d'an diaouled. Nann n'en dez ket aet an diwezh er bed nemet ur glañv ruet ivez he gwad mab-den uhel ur patinizor. Met an diwezh, dirak piv ? Dirak Doue, ne gavo james. Eñ ne gavo e vamm hag ar Werc'hez Vari. Ur wiriez. Ya Frañsez, hag he mamm benniget. Rak n'er gweler james é monet da gousket hep lâret ar Werc'hez un Ave Maria ha patrom e vamm zo santez Anna. Ha yaou dour war. Ha yaou war ivez. War Matelin, get ur galon ker brenn. Ah, ne forzh. Yann eus tro ar lugarenn, diwar ar pemdegezh ur fallentez. Ha deuet e oa ganin bihan e bolante. Emplevet an argant e sonañ emañ yar. Deuet eo ganin sevel en ur voial. Ha monet em labour kalet e-pad ma amzer. Kavet eo gant an tan pa eo ar gêr. E-lec'h ma ganer ivez tamm segal. Yod meul, yod du pe un tamm tchetzel. Pe ma vez paseet studial a-benn. Tañvaluer chigner bre, ar barajen. Ei bout eüruz en bremañ, mes inal, bout ur pedanet. Marse Keriolet. Ur voe betaral, ne welan ket gouiet, ur ruso evidomp-ni. Ha ha, ar moiantus, na sen e vo duet un diaoulig baraouiz. Oe, Frañsez, oe, deuet eus tagañ ur seul. A-benn a-benn, ne vank ket anezhi. Nann mes, ur maout en deus klasket kemenn monet d'ar Park Junior, ma on deuet e redek ar ribler d'o goucher. Amañ, Pierre, bez amañ, aze er ma emaint. E gortoz ma sono koulz ar poent. Ah, te 'gousko mem ina duel ina duelinier. Ya, tonton Matelin, mes e redek èl-se, ne lennan ket alies livr an aotrou kure. Hag a-walc'h a pa zay d'Orlan d'ober skol din, ne ouien ket ar pezh am eus bet da zeskiñ. Amañ, Pierre, un deiz avat tu labouro duel livreù. Mordal eo ra peone. Oa demarad a da de pardon a vitin, lakei un desise ata. Ya, Matelin, met beurz ar gwiriez da reiñ dezhañ sklaer dir. Evit ma lâro din ya eus ar reoù er gêr. Ya, e petra 'ta, Pierre ? Evit ma c'hellin un deiz bout beleg ha lâret an oferenn bemdez. En enor d'ar Werc'hez ha da Santez Anna. Hag a dad, ne ven ket ma vezet beleg kentañ. Nann, Matelin, mes me 'glev bouezh an Aotrou Doue. É lâret din alies reiñ dezhañ ma buhez. Hag e c'houlenn ganin ma labourin evitañ, meur leun èl pa vehe e skoin àr ma c'halon. Neuze ne grenet ket. Rak un deiz pe un all, c'hwi a zigor torfed daoulagad ar re dall. Ha dad a lâro ya. Met graet eo abuz. E pardon Matelin e oa meur a bourrus hag ur chich a zo mat marse. Ket lâret. Un enterrement e oa gwelet diwar ar goan. Minour Langleiz en deus paset ganin Irland en ur sonenn. Ha me en deus kaset d'ur gêr un toullad chich. E vouezh e tunet ar re en deus lâret din mat penaos he doa gwelet ma zad é komz get an aotrou Keriolet. Hag memes tra neuze, a-zivout an zachenn. Hag un doare arall. Bep Junior Kerlenn en deus oar lâret din penaos en deus gwelet dec'h da noz he zag ur sorser. Aze'et Irland vras àr ur maen, é skopiñ doc'h ur weuz hag é lakaat da goll ur chañs ag ur arter. Ah ! War se, mat eo dezhi Isaac en-dro. Rak me vo oa ken pell, mat eo evit un dro. Viet graet, Matelin ? Ya. Rak ne welan ket, hep krenañ, ur vlammat, ur peñse milliget. Ret eo bout nemet en hent-taol, ur farn get he falc'h dir, ur ger àr he boazell. Neuze, gouarn mat hon mamm Santez Anna. Ya, an hini mat. Staget am eus ar seul. Aes en noz da fraskañ. Mar vo tec'h dirak an amzer bremenet. Ha marse, Matelin, e vo mat deoc'h da gemer ur gudjenn o lec'h e kornentañ. Ya, Frañsez, ho aviz a zo mat hag eñ ganin a-benn-kaer. Allaz, ur gwelloc'h, gwraet gwin gwechall hag ur galon kreñvoc'h ne riden ket èl-se dirak ur vammennig. Mes he dremm kozh a zo gwan èl ur roadenn. Pêr Mateli. Den ker mat. Ker santel ! Pedenn, e matin, ivez e vo un den. Yann lâro oa ma ra, ma ra chapeled. Ken ma vo benniget biskoazh Keriolet. Rak ma garg e c'houlenn re gant an Aotrou Doue. Ur pezh a c'houlenn Yann, me a c'houlenn me ivez. Hag evit bout selaouet me 'ray ma buhez, ma gwez. Ha bugale ! Petra 'lârit-c'hwi ? Bugale ! N'en deus ket un tad gwraet gant-ni. Met sur zo breudeur an Aeled hag an Yann. An an Aeled karet evit fallañ. Karet Keriolet ? Ui ker gwenn ha ker glan. Mestr Frañsez, ne garet ket ho taparin ? Aes eo karet un den hag a viv ar Doue. Met se gwir eo. Biskoazh ne rin ma buhez. Gant pa vez ret e tisavet dit dec'h. Dont hag an ivern, un diaoul war-lerc'h. Frañsez, Frañsez, m'ho ped ne gomzit ket evel-se. Mar dez kenañ er bed, gwell eo pediñ evite. Hini an dud fall en deus koustet kement d'un salver war ur groaz evel hini an ur sent. Setu perak, bemnoz, me 'bed ar Levr Gwenn. Un mamm santez Anna evit ma zaparin. Amañ, me 'lâr deoc'h penaos santez Anna ne vez ket o selaou. Perak enta ? Goude me 'lâr deoc'h petra. Setu Keriolet e tont hag ar pardon. Debriñ er-maez da vout ma-unan kaer gantañ. Reiñ an dud dezhi a-benn deiz en-dro. Aotrou Keriolet, e oan o gortoz. Ah ! E kour da vezañ achuet ho labour. Un diaoul pennek mat a zo deuet d'ho sekour. E tennañ ar gwez am boa lâret taol-eñ. Et gobir ho labour a vez ar ganadenn. Aze ar bed aotrou ne vije bet da vir. Rak diskar ar wezhienn en deus ket ma mechir. Gwez ar gaen en ta, bar pet sant inisav. Biskoazh bremañ dormi ne vo taolet ata. Ma meziant ar a dor, voyou ver. Ma loa ru, piv en dez disketa koñsel seul o etru. Un dantje da oumez, a lui, Frañsez Metour. Un dantje ui meuleul a servitour e gobir em gortoz ur per ur andor. Ya, ez bezo ignañ ur maez eus o brasor evit ur viz hag an douar. Hag an aer a ziwezh holl perzhioù fall hag int dilezenn. Hag an aer o bemel o toleier, un de duri kredet dispezañ onzeul. E teli lezenn ha disentañ doen. El malare o mamm, aotrou. Gwell eo sentañ, d'ur maez hag an yann. Et sentañ da un den. Rak ha pezeñ eo un amzer da dremen. Ar-lerc'h ar vuhez-mañ, ur berr a lin-dever. Ma yey, aotrou. De glar eo bed arall, ur lec'h a vez ma labourioù. Mes ne glaskan ket mui bout taolet en ivern aveit torr an disoc'h. In ivern, in ivern ! Ah, peur ker din skontet, ur bed arall n'en dez na Doue na diaoul ebet. Oh, aotrou. Ar savet out touilhet al eus-se. Pe, ur penn, e ar oa gwern ar se. Doue, un ivern, un diaoul. Komz ur gouli ur skont ur rik ur gwanelo. Mes e tomp mi biskoazh na grenañ dirakte. Aotrou Keriolet, ui e greno un deiz. Mi grenañ dirak piv ? Ur dureun itaral ne lak ket ar ma fenn ur vlevenn da voujal. Ha me a gred penaos e krenañ en ur gat, ul an diaoul dirak ma daoulagad. Mes aotrou Gwerso, mar dez atav diolet, goulennoù diolet, mes gwir e peus-ket. Oi, diolet, deiz ha d'an suer e laoskay, e midoù klar ha da dorrenn oañjeneul. Deiz ta, me dorre, me golet gouiet ma doc'h tri evelon. Rak ne meche kaouet betek bremañ, me far e kant ar bro ebet. Aha, amma, an in datcheu bremañ bout kalouan. Oi, diolet, deiz a oa da welet meun gwiañ, ur gwiañ mas troaz e pad e Gouet a wel e ruañ o penn terdo ili. Aha, krenañ ur reut dirak Keriolet, dirak toull ur roll viral an deskredet. Ar savet, aotrou, m'ho ped. Ar savet ! Oh, pet ar kalon é tont bremañ. Klevet a lenn Yann, mab e komz evel-se. Dre aze petra a lârez-te ? Aotrou Keriolet, e oa penn Doue. Oh, you wer er a-walc'h ur penn lan vras, àr-lerc'h ma vo taolet c'hwezh ar goen d'un diaz. Sellet eta da labourat àr he zro, rak me 'wel, me 'wel, selaouit mat. Gwelet en da noz ha dame war an douar. Ha ma ne glevet ket, it d'an boar. N'on dot ket gwraet evit al labourioù-se rak e help kroc'hen mat. Me 'gren mui dirak Doue ha ne ran ket. Holl ho perzhioù fall hag ivez dilezenn. Na kroc'hen ne ket, mar ne sentez a-benn, me lako ar gwez da skripañ hag a-benn. Kuitaet truc ouzh a-yeñk da welet Doue ha da welet an Yann mamm er levenez. Ma mab, a ya, ma mab. Gwell a-walc'h pedañ dirak kroaz ar gouent. Ha ma avec Plujein e oa ur ma mab ne drezen ket hiniv kalon gant ma vioù. Mes ma karet chom bev, tev, tev a-benn rak kent a-walc'h ma on kuelloc'h m'am bo ma seur bihanoc'h a druez. Sellet hag ar labour da dir mecher all. Aotrou, e-pad m'am bo un tamm bara segal da lakaat e ma beg, me lâro trugarez d'ho mamm en deus gwarantet ma buhez. Ha ma ma mab hiniv, uhel 'vo eürus hag en torfed ne win en do ket bet kablus. Mes aveit Plujein doc'h eus ur paotr mat 'oa ur wech. Ya, selaouet e vez e-maez ur wech a-wel ur voer a gomz e Meur-Alon. Hag un anv mat. Oer ma mab, ken tener, ken dous èl gwechall a pe lâre din : Pierre, dalc'h soñj a'm gomzoù, e Doue gasto kent pell ar c'hleuz. Doue ! Mar dez un Doue, ur gorteiñ em krenañ, mes eñ me fed mar vennin dit ma skoaz, ya an anv ar oar en te, ar ur gerent, a rent ur plujadur ur piour en a Eh eh ! Setu ur gomz vat aotrou ! Ur gomz e ouie un tamm lâret hag a lak an diaouled en ifern da ouelañ. Me 'blij din lakaat lies da ouelañ Isaac. Met pegoulz eo deuet en-dro ? A aotrou, oan deir vloaz e oan koulz a-walc'h é monet d'ar pardon avec tro-ha-tro d'ar pardon. Ah ! Alors, ma Jannig zo chomet e skañv, èl an bihan kentañ, aon da chomet e selaou sorti ha ma ra Hag e Yannig ivez. Ne garan kuit me ar miz paset, roit din da vout añwil ma ra. Ya, ha dispi mat aotrou, met pevar gant evit en un-daou. Pechoa pet ur labourieu. Ha ma kaver ur blanc en teini aotrou. Ma oa ru, ar gant oa. Ne vez ket, ne vez ket ket Un amzer a zo pet. Ah, vi ma klevein, des fois, rekiz e vez a oa bouez ar penn. Non. Komz un tamm dousoc'h. Mes petra Isaac a zeuliañ war dor ? aotrou. Penaos e mir en dor sorser un dra a glaskan mieux eur. Écoutez, Gilbert, nous voulons avec une dra. Vivez Borchervez. E Corneltin. Habitez me de noz, en ur gwaz servitou, le ket de chouette, de grey lambour. A ken a ken aotrou. Nous le monet. Devant les drilles. Gouniet-toi. Comme un homme là, je nous recette. De lancheur dre dor ur pere oulennet. Na oa, aotrou. Ma get meziant gouniet. Vize marié, toi, yes. Pet o bet? Oh, mais je, mais c'est une chute, là. Elle dit. Et là que tu fais, mon Dieu. Ah oui, réel, MC, prisonnier dangereux, mais pas lié avec toi. Ah oui, là, il rival, mais toi. Il veste. Et je suis pas là. En die maar met mijn sklingzet en er is voor je een avec vous hein? We me kommer mer minur en tulurgut. Ah, am petit mawa, roa tenar mo. Ha ha, en we zijn down die stogen. Brna tru, mi ule brna in tool. Ja, die brna in ule tu tu Ma, m'aurait war d'or argant. Hur, ma carole. Oh, peut-être. Nobody now aveni troce mi bive porcerve. Ah, che nous ont vérifié, vous m'avez quoi? Ma voilà, ma Pour mes, il mes. Ah, mais on doit de virer film prix. Ah, De l'enche noir mogan nitra. Oh, ma sua madre tu. E copir ma Tre rene, i poi I randi puschedernisel. En tre non mi bevere mi ci. E che la rande guerra mi Ma te, mes bivet i per get mateli. Ah, te mateli? Une den santé la de gardoué. Hag un décheri je me mav a pe Oh, ne grene ket da gri. Ah, er un den santé là. Oui, la pe goran, là, le chapelet Ma je me ten ta da viu en imeuzi. Me vous bouit da tort de ma roue de riz. Et tu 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 Et quand on avec toi, me chapelet tout ça. Oh, eh, eh, non va la de cru. Que klose de regal. Goeie me peut-être visie juara. Lies un bernion de l'échapper. A bord de l'albros, à lui l'anneau. Ah, peu de me en ma ouian peut-être. Le Québec, voilà le ciel de la tête. Mais, a viskoarer Juliette men bitche me servet. Ah, gavoni verso me teknise, a dize maga. Eh, er visie a dura. Et tombé, le gardon, Nagini, Fatima, Fatima élevé. Le gardon, c'est périr, oui, En job, er wisse, mistamos, sermuset. Ouh, ben, kilorombe. Maar de bichette, de bichette, mut, mut, en blauwe nitro. Oui, de ma rever tiad, Isaac. Oh. Kilorombe, do pe Gobi, j'en da, mon petit but, tant pis. Ama, kleuet un envie d'or. Aviez-vous, ma sœur, ver le furor. Tre ma vieux, biuet a loge d'imeuzi, ou peu, de gonze tchet hag ur wiriez vari, e mo laker mez hag ur por, mal war ru, ur gleu, Isaac. Ja, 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 problème, man. Non, oui, oui, A tu, une colonne de jour nostalgie, de jour de ranu, vient de wiriez vari. Ah, vichile ma vichile ma mère, Ha ha, Un diable mais nous collons, alors avec peu de sunet, de bateau, nene, sen, baravi saber, Oh, pirate, ils ont fait criwa, criwa, ils chapellent, ou colonne sont les là. Ah, non, oui, tu d'abord, mais tu noté, ou t'es un diable, un diable, Eren de vous gomir, un diolet hag ur sen. Ur allon, Isaac, ur bieu a la jet. Ha ne laken champagne hag un diol hag iwe. Met ne vez ket e komzal, e komzal hag ar e komzal chom a mamm. Tiens? Ha mat, ur vo ar bam dor, ouiet. Hag ur menard hag ul lâr e bedenn bemnoz ha pemp vintin, Keriolet ul lâr bandi ar e zaoulin d'Ave Maria. Dans le deuxième acte, la scène se passe à l'entrée de la lande appelée Landermonde, en septembre 1635, devant la croix du vieux chemin, Kroez-Gorhen. À quelque distance, on aperçoit la chapelle Notre-Dame de Miséricorde. Nous sommes en 1635, donc 11 ans après la découverte de la statue de Sainte Anne par Yvon Nicolazic. Un soir, Pierre de Keriolet a une vision de l'enfer. Épouvanté, il veut se convertir. Il entre à la Chartreuse d'Auray pour faire pénitence. Les fermiers du château voulaient profiter de l'occasion pour faire disparaître le sorcier au moment où survient un vicaire de Pluvigner. Dans cet acte, nous allons retrouver les mêmes acteurs ainsi que Yvon, fermier de Keriolet et père de Pierre, Loïs et Guénaël des bergers du coin, Bihui, Guignière et Job, jeunes gens du quartier, et un vicaire de Pluvigner qui venait donner des cours à Pierre qui se destinait à être prêtre. Ur chapeled diste, savet n'int doa Hag an eur a vo gwersour bosenel. Ne vech me monet de ger an ar oe. Hag i vo diskoet oa bord an ar iler. An but hag ur ornat. Un tadel, bugale. Mijet genoe. Ba yemni go berende. Un tadel konta. Ur yeliez dino. E pedain santez ana, rouanez ur bro. Ur chapel ur gweaz, chroaet eo goni. Hag a ode, santez Anna oa en ti. Mez noa, il y va. E oa chemet tuet. Indoa. Hag an vi un jaotet oe krasket. Mez, tonton Matelin, hag un dud o ouie, penaos oe tuet a santez Anna else? Un dud na ouient ket nitra, mam bugale. Noa, be oa un dra souezhus hag ur bari. Petra an da, tonton Matelin? Den ebet. Deuet. Hag eus seul. Ha mi oa gorañset. Neuze e tuet ar rat, un tachad ma oa bet, duer all chapelet, intron santez Anna. Den ebet neuze ar rat, perak enta? Hag e oa komz brav, komz Ur loened ki arriv en tachasenn o chom e bourdet. Vi vez in jule mar a vez bourdein? Ne pas Mez n'on da turet gwelet e Krelein, ur eo da gwelet an deizian redain. Mez, tonton Matelin, a chivet un istuer. Ya, tonton Matelin, a chivet un istuer. Ah, filet A-oude pell amzer, un tach a tomm an ta a voe chomet e pouez. Aon en deus tuet en gober signor Gwez. En gober signor Gwez, tonton Matelin? Ya. Ez bezo un egle, un den a Gerana, un Nikolazik. Diez mat e vela, ya ki zo le gar, il krez ur splann bras. Santez a ime. Deomp eo lâras, e-men e voe tuet en imaj benniget. E park o Bosenel, int oa oe tuet. Ha setu bugale, penaos en deus kavet Nikolazik imaj o patromez karet. Mez, tonton Matelin, ne vez lâret den penaos e vez gwelet santez Anna lui-même. Oh, mam bugale gell. Pichon, il me ferait. Pichon, il me alors vez bidigaset. Ou mam santez Anna. Ya, me metit gwelet. Ah, peut-être ma varagn, ne welan chenitra. Cœur brave, cœur ker, elo, o mam santez Anna. Il me allons, peut-être me marre, il chemou, hag i me huliel, mem de noz mout chuelou. Matelin, lâret demp an ta penaos iwe. Diwe mitonet. Un deiz ar C'hwevrer e miz Kalann-Gouiañv. E-lec'h chom da chistrat, ma ur marc'had. Deuet eo d'ar gêr ha kerent dre mat. Ha kavout diouzhtu un noz 'oa echuet. Kousket mat e oa an dud war ar maezioù. Mes, pa erruent ur park o posteloù. Diwezhat, un dra gwenn-kann, un dra empar, e splann en doare. Ivez a-dreist an dra. E-kreiz ur splannder-se, ur vouezh du ha gwenn en em ziskouez dimp ken lugernus evel ur sterenn. Hag a bep tu dezhi e oa ur velevenn. O, biskoazh en doa nemet gwelet netra ken kaer, ken brav evel ho mamm Santez Anna. Mes, da Santez Anna, petra 'vez lâret ? Netra, ma bugale, un tri 'oamp bamet hag a-vez komz ne gave ger ebet. En ho lec'h, Matelin, 'm behe-me komzet. Ya, ya, tud a soñjal. Met komz ne reer ket. Un ti all a chom e-beg pa vez staget. Un tri ne welan ket lâret ur gomz en sin. Petra eo ar riv Sarnez ? Ya, tonton Matelin, petra eo ar riv ? E oa war un daolenn. Hag en un taol, e welas un itron wenn o sevel e-kreiz ar gordoù-se hag o goleuniañ lugernus evel ur sterenn. Pet plijadur hoc'h eus roet din ma bugale ! Pet joa ma c'halon hoc'h eus bet degaset ! Mes piv a ray war-lerc'h ne oa plijadur, bugale, e kanan gant o mouezhioù ken dous ha ken skañv. Ur werzenn lâret a-benn-kaer pa arrue en Irland. Gwerzenn nevez Santez Anna, me 'gred. Ya, ya. Ah, tonton Matelin, ne glaskan nemet un dra, ober plijadur deoc'h ha da Santez Anna. Setu perak e ya ma benn da ganañ deoc'h ur werzenn 'vez ral desket gant ur re gozh. Mes evit sikour ganin ? Ya, ya, mar karet. Rak me zo oad un tad 'vije kanet. Deit o mamm Santez Anna, Rouanez ar Vretoned, D'ho pedenn a dor kêr Adan, En ho ti meuleut. Deit omp holl da c'houlenn ganeoc'h Bedenn an Aotrou Doue, Da reiñ demp dereiñ bout krivoh, Enep d'ar fallentez. Santez Anna, o mamm karet, Mamm ar vugale dieub, Lakait sklaerder en hon spered, Nerzh en hon c'halonoù. Kresket ho Mab karantezus, Kresket Tri, dat. A-benn Yann de Witela deue. Aet on ni. Ma kan a oa ma karout oa er poz. Ni a gav bevañ an amzer da gortoz. Nor a vo triwec'h poz. Aet ur ger Perion. Aveit ma ray Doue an Aotrou Doue pardon. O santez Ann peus, eit ur ger Perion, eit un ignan forige, ni ou peus a galon, o marcel din grue, kolet ar eulien fall, hag olimant ho pugale, o ma pèlerin. Matelin, il m'a un truc à yola de rouclar il en est. Je tu en itunet. Ah man, se me mi attend le gorto. Na minache. Ar ma. Ma bram ur merchen mor. Ne lâche ma un dra d'ober tcher le perroa. Ma karet Matelin, me chemo migenoc'h. Ne pas. Vale moni monet de wori gant ur eraz. Hag, ei wori me greud, bourrusoa hag moutri. Mat neuze, kenavo tonton. Ya, kenavo. Un aotrou redek ar meuler a vitu. Meur c'har, petra anezhañ oa da lâret. Soñjet fall droad war an istor. O kroez santel, hini a vez diskaret. Diskaret, Matelin, petra a vez lâret ? Biskoazh prenañ viñv. Ar groez a vo taolet. Ya va Frañsez. Ya, pignet. Amañ emañ ivez. Da noz pe da vintin. Eil gouarn kroez ar Goen, niver Kertoren. Bez ma lâr deoc'h hini evel dec'h. Trema vihan. Ne vo ket diduellet war an douar da meul. Ah, plijadur a vez é klevet komzer. Ui zo bet krochein, Frañsez, eil un tadel. Met, a oa bet a oa lammet ar paotr Charlez. E pet ti e vez kavet labour, Frañsez. Piv en dez ho maget ? Matelin, àr an douar labour ne vank ket, eit un aniega. E pep kêr e kavan da diwan a labour. Frank ma zo, Matelin, deuet e vo dezho. Ha me ya a gêr da gêr, am benveg am eus kuit. Hag evel-se em eus diskoulm a dra e vale. Ken glan oa hini bet Ha ma 'm eus klevet e kanenn hag a-benn e tren d'ar berrañ, ma zo deuet out kuit Ha daolenn ganeoc'h, gwelet Keriolet. Ken pell e oa ma. Ha ma kanet gortoz, c'hwezh ar goañv ne vo ket diskaret. Morteil, Matelin. Mat, Frañsez. Chameau. Betek ma vo gwez a-blas. Ah, ma laou ! O, Frañsez ! Aet an dud em sav en da Zoue. Ni an deus bet betek ur mare a druez. Mes ma laou Ha deuet eo din. Marse, bet ma vo arriet un den en e gosti. Ya, Frañsez, mat eo. Ah, breur Matelin, ar rouler a rit-eñ er lanneg a vintin. Rak gwir tching evel hini emañ o fortañ. Un deuet bras un tad a vez lâret din, aotrou. Ya, Matelin, ya. Un doare par a vennan lâret deoc'h gantañ. Rak gwir a. O ma merc'h, ho karaint. Den ebet àr an douar n'hen karaint den 'oar evel ma karan mab ur santez en dez bet hir da vezañ graet kement a vad din. Ha mat, selaouit mui Matelin, a-c'houde kreno graet he Doue. Petra 'vez lâret aotrou mar plij ganeoc'h ? Me 'lâr penaos graet he Doue ur plouz e lor. O lâret 'oa aotrou ! Ur pezh 'c'heus lâret ! Lâret 'oa graet he Doue ! Ya, ya, graet ! Mes perak e kredet lâret kement-se ? En ul lec'h ne vern ket pet den a grene Matelin. A-vignenn en ul lec'h eo bet krennet gwelet an niv an traoù 'm eus gwelet. Ya, krenañ a ran c'hoazh hag atav me 'greno ken na ouien penaos emañ Doue em pardono. Aotrou, ne soñjit ket a-zivout kement-se rak pardonañ a zo micher an Aotrou Doue. Mes lâret a ran ho ped. Ur pezh 'm eus gwelet. Lâret din penaos Doue en deus ho skontet. O Matelin, un noz a-bezh am eus paseet, un donk hag un hir n'em eus ket graet tamm. Hag an diaouled an-dru n'o deus ket ho kouarnet ? Nann Matelin. Ha ! Unan bennak skrivañ er Rentolet a zo a-du ganeoc'h. Santez Anna aotrou, en dez ho kwarantet. A ! Trugarez deoc'h ha d'ho merc'h venniget. Mes lârit din aotrou, un hunvre am eus bet. Ur pezh am eus gwelet n'en eo ket un hunvre Matelin. Aet e oan e-kourzh mat gant Julie hag àr-dro krenoz daoust ken mat e oan. En un taol em santas é tichel, é tichel, ker bihan eo ul loen glav ur goabrenn. En un toull don ar stêr en ur puñs ha diwezhat an noz a-benn dereiñ kuñv. Ha diskenn a ran evel-se, korf ha spered, un daoulagad spontet ha digor e-kreiz an noz. Hag eñ gouiet petra a oa da c'hortoz. O ma Salver Jezuz ! Ha kent pell me 'gouezhas e-tal dor an ivern àr-neuñv me 'welas ul letrenn ruz-flamm un gerioù mat skrivet. Evit birviken me 'oar ne rin 'met lonket. Me 'welas un toull don ur stêr en ur beg-forn hag un diaoul warni get ur forn en e zorn. Hag ur wech ma oan aet donet mat en toull-se e-kreiz an teñvalder a bep tu me 'wele aeron lous ha preñved àr ur fank e ruze ha tost get kludeg é sailhal en-dro dezhe. Met Jerry en o mesk hep klevet trouz ebet. C'hoant am boa da grial ha komz ne c'hellen ket. Met ar fall-blaz a oa eno o mougañ ma red. Hag èl pa vefen bet e-kreiz ur houliadenn, un tamm bihan em c'horf en em sav a-hervez. Hag etre pep diwezh ur vouezh a c'houlenne : Pelec'h ez on-me ? Hag ur respont a oa un gwir hepken. Bepred ar memes. Eternite. Ha gwell a rit anaout kenterc'h ul loen em lakae da yudal gant ur skrigneg ouzhpenn. Hag é klevet o vouezh marteze me 'soñje penaos e oan èl-se daonet evit birviken ha ma alan a oa tavet get an anken. Ha penaos e vez graet get an er-maez ag an ivern aotrou ? Peogwir sin ur groaz hag e lâret a-bouez ma fenn ha ur wirionez. Ur wirionez hag un neñv en deus klevet ma mouezh. Hag en em gavet em eus kentoc'h e-men Julie biv ha dihunet mat. Mes àr-lerc'h Matelin, àr-lerc'h em eus speret pezh kont ha peñchi a pa welan fank zo e ma c'halon. A Matelin, penaos goulenn get Doue pardon evit monet betek Doue e-men emañ ar sked ? O Jezuz ma Salver, dirak ho kroaz santel, èl ur peoc'h gronnet ha bezañ mezhus, me 'n em daol àr man daoulin hag ho ped, o Jezuz, da zisav ma enev a vern he fedenn ha d'he goleiñ hinienn e gwad ho koulier. Hag hi kredet en tru, penaos an Aotrou Doue ne ket ho selaou a p'er pedet èl-se. Matelin, me zo bet ur fall betek hiniv. Mab-den, mat eo biv. Ar muiañ n'em eus ket anvet nemet fall lizher. Ma c'halon n'en deus nemet fank ha loustoni. Evit un netaat, me 'ray holl ar pezh zo ret. Mes àr-lerc'h Matelin, àr-lerc'h ma vo skaret ma enev ar fank zo tolpet enni. Ur vras evidon-me Matelin, un deiz emaon da niañ nemet un yen em chin. Evit ober pinijenn àr ma buhez paset, en ur voustroiñ ar fenestr emañ ret monet Matelin. Setu perak em eus soñjet monet arc'hoazh da skoiñ àr dor Komañdor Chap. Perak emañ marv an itron Vadomarn ? Aotrou, Evet hini konarus, diwezhat emañ Pierre, un den mat ha gredus. Ya, kerzhet da Vouvant d'ober pinijenn, hag ho kanoùennoù eus-se ne vo ket gwenn ma chomo an aelez bamet evit sellet. Ur sent hag ur werc'hez en deus ma gwarantet. Dam Matelin, int deuet da lâret trugarez. Bep mintin, Yann ha Gwion, bep mintin, Yann ha Gwion, Ur hag e An dra gaer Ha klevet em eus razh ar pezh en deus lâret. Hama ! Zo un ael em c'hichen em boa bet Paotr ma n'on ket pinvidik. A galon vat ! Holl ar peoc'h en Un hini e voe bet dezhi da lâret din penaos int e Breizh. Korf ha spered da Zoue. Chom a ran bamet. Ha paeañ a rin war komzet. Ha wir eo aotrou Koad hag an aotrou Doue. Ar an diwezhañ. Ar an diaouled eo 'oare. Ha ha ! Ha da lâret din eo em sonenn. Komzet e ret bremañ ober pinijenn. Ha gwell ar se oa ma toujet bremañ Doue. Àr-lerc'h ma pell amzer en hent-se. Ha neuze e chomit da zistroiñ ho spered. Bez, da gaout tro. Tavet an fenestr, ma gars. Ah, Isaac ! A vitin il laneg? Ya, Frañsez, imiet, ya. Ur mat de kor, ya oa de jobouez, ur gad peneg eus oa mara de da pain. Eh, ma ne vez komz bravo de la vitin. Oh. Eh. N'am dorchat an ta in mur a vitin. Re de voudin tu chante, komz d'or am teuli. Pes, ma karan bran. Vive la Marcel. Près du kavan il la neige va aller. El ra senhor, entre mes malade Juliette, direct cruiser salvé. De batirat. Ah, de soin marmousse dormi parada ya dosta gente. Ave, monet de la permiti ya bannos me fatis, nan. De. Candeur. Change de une ta machine. Bardé peden doué passet wamzer. La rengeriata, il t'aspera d'indinikoa. Ouais, de madevez nous apparaît. Un change de façon français. Ravivez dans une de Mais pour ce Yeah. Bon, a mon boué une dorée, de l'oreille noir. Une bouée bras. Et du ma plus que noir. Et du Une bouée hag ur rein du rachet manelor. Ur plij an ur e foa. Komz bien longtemps. En an dir suspis. Ah, avec ma crevin. De soir, tu lui la bouche de pied, Hein? Ah, mais je m'en dir le bon noir. Ama. Gilavet mat. Kander Isaac. Ya. Gilavet. Hag evet tevet jel gwere. Tu goura tout pas tlei. Ker plouz al oz dieu. Ne vech a te bir a laret pedeneu. Ai tout mej en el truc tcherion. Oh. Oh, moyen de revertir, no hag ter reamatelin. Wat is de mesenta? Ave ma de de woumena. Ou pedeneu de zouer an des plijet. Pan de djur an des minimum chiloet. Oh. Ya. Tcheriolet, skontat dre an une. A oudi an iour, gardias in doué. Hag vi a de menet inimium, de oulen ur l'air ignorant. Ah, de perkovan ma plus que noir. Oa te de skoagn a do kovan ur cham, tam narre. Bes, el ma aborpet an en veich de ri. Chetu un nien aza, ma kara de nili. Ah, mi marea. Ma ne vech et une machine. Me chokay ral pe de vi. Ah, vi yo tra postunda vi guava vin ko. Urela kowe arno. Rjuru de mala. Je leur attends ma meter Isaac. Bes me gart tu ve bet un consort a brevera. Ya kentoy me chokay. Mais me l'endort. Bouquet. A marwa ratini. A benarwa ma willow. Ah, klasken ur ma meus kantal. Mes neus de chowa im lakay du grenag. A pen de djun an des ama metan un deu. Ou pet de chilevet. Un trouzal, non zel. A verso moana, isa. A verso e an randroug eus breik in un bro. Oh, la on un te jouer eus breik. Oh, un perfecta louz eus la Ah, sauvet, français. Gortay ma plus geneur, mais chez Wachi. A verso e an e penaozini. Oe doli d'or ama. Avec gevur un dra. Dra un chin ran dut un chin hag o machir. Dra ken divarao. Ma faute un den elor hag gabir. Eh, eh, con, français. Dan ma korten. Pas. Komz a mama, Isaac. Ama. Ikren zo lan. Isaac ur kouez eus santé. Ur kouez savet ama. Avec une quarantaine. Hag un daskat ui den malajad, diskaren. Me, diskar ur wech, ha ma setu oan bere. Me la guerre Rechel dormi, il fallait prévenir notre oiseau, forcément la gombrac. Oui, Rachel. Il diaoul ken tortail gin ur bron. Aet ar lein da zeu ur falante. Avete gant an noz, petra ur bibande. Ah, lor eo ur chapelet, Frañsez, ha pedenn doue. Ya. Un deiz, ma dordail da vuhez gant Gervais. Alar en doa un trumm am boutet mui er-maez. Mui eus oa d'ur me a chañjañ a vuhez. Il parka hag erouet pa benn aotchele, que tu ar chapelet du torn vale. Ez ur blaen an doa met trokañ goulenn. A lakaat da warlein, i sedu, ur seduen. Beskander, a oudi djerso, i welet mi ou lagad luer mi d'ar borden ou tok neui. Un den e lâr ne chañj hag a Lagad diaoul mien. Un den kemer da liadur sang. Avec lakaat un dud ma laver de foarin. Eh, d'un difeinal. Tuer penifri. Hama! Gwelet am eus ou pennoù friwi anezhe. Mes tapare. An aer an dud chañj oliv. An dud ket an ar stired an aer. An ar re, ar peur duel a virouer. Ar pet juiv, le dizolen war tout tro ma, chilem onzel, ya, me zo dei, amma, amma, ur Da gobir ur labour o taour i penaldi, dewen an dren, an jazz, an gwez hag ar goen, ne breg e vemim, gar ma hen. Deuet ar ar da vac'h Tad den me jet a silien troen. Eh? Tad an pouizennet en an numeron. Tad daou ur mez ar fang hag o kalon. Bangus trevet di pemp korn hag ar vro. Praen an d'ar marg ou du gerson. Eh? Lui, t'a fait tout le bras hag ar arnab. Sellet! Une dut ket fall alors a zirou got la ya. Ne vet bet kement a fall an got. Eh, Frañsez, Frañsez, Frañsez. Eh, mon choix ket fall ma ket. Korfal? Na, na. Cher bek. Normal du largo, Isaac. Na. You sorcier hag u gaillardoun. Et kement se an chi terrier boubet di frañsez la du penny gorden ya. Krouget. Ama. Arvi an di. De ben ra trove kalvet tel la gousta. Ar tamig, Isaac. Eh, La coulée de salver. Plig à nous péniser. Plig ah, mais, mais me pennerai du tamal. Jamais, jamais, Frañsez, jamais. Jamais me pligai me pennerai ur groe, jamais. War les tours de Hein? Voilà, paotred. J'ai de velet l'orbour ou versé. Petra zo, Francis? Salut, bon. Ur sorcier. Uem kan tafañ a ur per an zi. Ah, sorcier melejet. Ar eo tro de peiner me drugez groet de nupro. De tui an de dueral, rein dam de me da djerval, hag un mal de ma mam. Ya, mar de mal me mam. O, sorcier melejet. Me zo degle breman, yenez il a Ama. Alors, le tien histoire? Na me zumi, sorcier. Veil zo kaoz wat ik ver ma elbe. Ah, tche, tche, tche. De Benjamin avait soit correct comme une aran. Vieux abattu men, tu l'as naturel. Raik a tu le bortier lui ou tivere. Mais sorcier en caron. Arrivende. Man, den ar meud a tout tivere. E paotred, nous ça. Avait chetu gorden, avait spignan ul labouzman i blein ren. Setu venant prenet dilen get ur malor. Ya, ya, dilen devean. Ur fouer miséricorde. Bon, puis, trugale. E sorcier, Eh, avait chetu blanc de la redem, la de zoué. Chen monet de velet ma de fremen ou taparen. Goulen truez me Kerwe, rak ho kalon zo ken kalet evel me. Met un dra bennak en doa, ya, un dra ken paotred. Lakaet-me da vevañ betek ar bloaz betek. Kastor! Rebel e vez dija pivet! Je hag ur bleiz kent ur mare tapet. Ouzh daou, ouzh daou, a-grenn! Ah oui, paotred, tremen an dro dioù ar penn hag ar garned. Ma kouezho ar geulenn an penn ma noa. Hola, d'an bihan, paotred! D'an bihan, da grougenn ur sorsier. Rak me gant e klevan ar boer eus bugale lannegi tostañ. Ha savet d'ober un labour. Deuet eo ma dor, paotred, deuet eo mat, hag ur kure. Ya, me. Mez ime ni feje tui el-se er den-man. Ah bah, sellet, a kure. Tu le vedeur de port delek kouzmat de lanneg. Gentañ, paotred. Rak a deur sorcilien de la boulette. Ah, hizag zo ganeoc'h, men an ormat. Ya, yen da lakaat. Tamm eus añsal in Et gouien ma oe gober ur bal. Ker klozenn ma oe renk d'an dud disramel. Ya, yen rougañ a vez deur feteu. Sellet, paotred, ur fall labour, eh? E kondañ den. Neuze ma vo jet. Ya, met adal ne deus de bir ar varnebet. Kablus eo. Holl an dud ur gwir mat Hag e pemp i varv oulenne. Ha no vout ket gwelet kalz a dud e Goulen. Un di ma vo lâret d'un yer d'an terrain. Neuvel, paotred, neuvel. Ha ker vo lâret lakaat un den d'ar marv evel-se ne ket na met a ber ur vich hag ur dro. An noar, ni a de laeng an ner hag a pennoar. Rak Marcel a gavan ket an tu d'al oar. Avec lakaat da berg ur perzhidi. Da piv utiliañ dra bennak? Denni! Ya, des lakaet da vervel man bivi. Ya, zo kaoz madame Brermi, magnet. Oui, van bar. Ya, on des il a na de vin vle, i kreiz i anti. Un noz ma oe teun, hag a feich e vrambi. De chet an noar an ei fall eton. Ha ma, ne dampteni ivez ker ferion. Ha doue noa, ul laosk ar an doar da vir. Ar ur chignon, paotred, ri pardonagn. Sellet a draoñ kai. Sellet, piv chileù. Un doe, marv a vetum. Avec ur feleu. Ah, ur salve, ya mem. Drem an bek, a oulen gant al lare, yet da pardonagn ar pe. Sellet, paotred, i zeulega, lan a drue, Avec an desre, diwe, i bue, gant an oulen bout tru zoe. Ha ma. El salve. Pardona. Ya, Francis, pardona. Pardon an sorcier, amma. Da treid ar grouez. A sorcier. Un el laren ma trugere. Un salve Jésus-Christ a da neut trucure. Ya. Hey, beden peneg en oren a vit Un el monet chuit. Mez noar. Chen pirat. Bo peut de chilevet war o dir. Klavet mat. Isahak. Hag hini, pelet hag ur arnad. Gerard a ben ir mez hag ur vro. Rag Marcel a vem ket a kor. Ken true eus ban din. Gerard o vro aral. Da welet ar stilet. Maman, sineme paotred. Nous allons changer vous conseil. A Marcel ve peneg, ni melon oa o gwelet. Gwarz a vet an oset. Ya, a gwrema kweo ar o pen. Ur geren, gant ma malade. Woup! Pardonne-te, mille Français, et ma pardonne de des inoffensés. Au sang des âmes en oube, et paotred. Mat e vez graet pardonañ d'ar sorser. Neuze e vez mennet bremañ eürus ar gêr, eürus evel ur grochignon en deus graet o doare. Kenavo deoc'h, aotrou, ha deomp ganeoc'h, Yannig en-dro da Park Bras da labourat. Gwir ha mat. Kenavo deoc'h, aotrou. Kenavo. Ul lanneg eo hini da va zu. Man, mat am eus graet. Un tennañ a soñj. Mat am eus graet hini gourmezoù Salver ul lâr-deomp pardonañ bemdez trioù bremañ. Noa, dunet a ra kelenn ha peursoñjal penaos ivez vo gwell o lezel marteze da gas ar sorser fall dirak an aotrou. Roet en deus din bremañ kement a volontez ma heller lakaat ur marv embann ebet rak an dud a verzo en deus-eñ kondaonet. Met un deiz pe un all e vo atav krouget rak ne vo ket evitañ nemet ur truez ha ne vez ket dalc'hmat an diwezh. Met koll a ran ma geurt hiziv anezhi bemdez. E-men emañ chomet hini ma skolaer ? Yann ken seitari berped anezhi ma chal e-men en deus-eñ daleet hiziv. Ur liesañ eo lanneg ha Pariz e tamal e-tal ur groaz a studien ur paeañ a ran dezhañ an biken eus biken. Spered an deiz ha poent a lak da labourat. Un deiz e welo reiñ da Zoue ur beleg mat. Setu aze seul dizevet Perak ne deu ket ar vadul gwall bell a zo e vandenn ? Huchal un taol ha eñ aze ma gwelet a-benn. Pierre ! Pierre ! Hag ur poent, aotrou, ho truez. A zo, Frañsez ? Aotrou, setu penaos e teu ar sorser ur pardon en deus roet pep unan ac'hanomp tuchant dezhañ. Un taol koutell en deus bet e-lec'h Pierre gantañ. Un taol koutell ? E-men ? Seul, hini gall. Aotrou kure, ha c'hwi Frañsez, mar ma c'harit, bout ma varvin hiziv, m'ho ped, na ouelit ket. Ur marv am eus, ha a-werso am eus er goulennet. Mar d'eo rekis evit ma vo un deiz salvet, e yan neuze da Bariz. Perak e vez-hu ker, Frañsez, hag ur pardon e vez graet en anv Doue. Pardon evit ma vo pardonet dimp un deiz. O krouadur, pelec'h kalon ? Pierre, drouk e vez atav ? Ya, ne c'hellan chom aotrou, chom em sav. Lakaet mui da azezañ amañ gant treid ar groaz. Mat eo se. Da ma zad me a lâro Frañsez penaos e vo ma soñj gantañ betek un deiz ma teuio ivez da welet an Aotrou Doue. Graet e vo ma rit-hu hervez ho polontez. Kenavo deoc'h Frañsez ha deoc'h aotrou kure. Setu kleñved plegañ ur penn er penn-sakr un oberenn. O Gwiriez benniget, o Ia An douar mil-mil Ave Maria. pénitence ne dure pas longtemps. Keriolet sort du couvent et recommence une vie de désordre. Il devient athée. À cette époque, la possession des Ursulines de Loudun faisait grand bruit en France et en Europe et attirait nombre d'étrangers dans cette importante ville du Poitou. En apprenant cette nouvelle, Pierre de Keriolet part pour Loudun dans l'unique dessein de séduire et d'enlever une jeune huguenote. Arrivé à Loudun, il entre dans l'église Sainte-Croix où il assiste aux exorcismes. Par la bouche d'une religieuse possédée, le démon lui fait des révélations foudroyantes sur sa vie passée et répond exactement aux trois questions qu'il lui pose. Épouvanté, Keriolet se convertit. Ensuite, il a occasion de rencontrer saint Vincent de Paul. Il se sent transformé. Vêtu pauvrement, mendiant son pain sur la route, Pierre de Keriolet revient au château de Kerlois qu'il transforme en maison d'accueil pour les pauvres. Dans le troisième acte, la scène se passe à nouveau dans l'avenue du château de Kerlois, le 26 juillet 1637, dont 2 ans après, est le jour du pardon de Sainte-Anne. Ma, kavet en bebet a wel ur pir be. Peurraen dat chom mar so. Alors. Alors. Ma, i bebet un ruz, e kemeraz, na ni e garant chemen, en en ur champ. Eurus un bebet. Mignon, de leur divan. Et la roi, au intron, reste-le. Veille de russe, Agouma, un des ou cheveux. Oui, oui, au vent. Et Gobert Penigène. Alors, un gwall un veat ben. Hag an her deut timis. Setu yan miz. Setu yan ibo. Fado a jamais. Le y arrive. Sur Vitin Charwez. Le tour vert a huit blé de leur bœuf. Phénomène, à rodé de sa ma passeuse. A que son peu jaudet, signifie Gondriel. Orna de rem tigre douilla de l'œil. Scontagne ou em tu y pleuvait y conzel. Il quoi non mouicheyant, la vie con je sais. Hag ar veriez Mari, hag ur sem, hag a zoe. Oh, la de penaos, n'en dek ur chonj an bet. Hag un ine skontus, un devoyant lorette. Tu vas konz non? Gave lorette. Penaos un desir ben. Na diver, na diaouler. Men doue, men doue. Peurran d'un mark ou so. Ah, setu Yvon, revoù ur peg ganeoc'h. Treg gondu hag ur per marteze. Oa dit mui amañ a oa pell aze. Ma bleiz vihan zo deuet ouzhin. A oa ma 'meus kollet an hini gorren. A oa ma rivañ emañ ma zi. E ma zi em krudu hag ul yay hag ur gouli. Petra 'ta ? Me 'gompren poent. Ho poent em pa. Kaout hoc'h pezh a garet ar muiañ war an douar. Eus out dalc'hmat kalet en mab-den. Mes ur c'holl. Ret ma vevit kollet ho predur àr-lerc'h holl ho maleur arall a zo kalet a-walc'h. Ho kalon zo dit bout karet. Mes me 'oar marteze. Savet out da gas tud anezhañ. Ha me 'welo penaos n'en do ket o sinañ. Alors Joe, emañ unan marteze. Ret e vo din koad, hep karantez ebet, koad, hep bout karet, hep hep karet Yannig. Ur mab e teu er-maez en deus karet ma zi. Biskoazh, ma mouezh, ma faotr, hag eo ma merc'h. Emañ amañ faoutet get ar gwin n'eus mui tamm karantez ebet. Karet eo bet amañ ? Ne lâran ket. Perak emañ evidon-me ken kriz ? Hag eñ 'oar Yvon, me 'oar evidon-me. Un Aotrou Doue en deus kochet ur plijadur all, nemet ar re a gar, me 'oar ar re c'har. Perak e vo Yvon bout bepred é soñjal en ho stad-c'hwi kentoc'h eget hini ar re all ? Soñjal e vez penaos ur re 'vez kollet a zo eürus dija hag emañ o sinañ bet. A-c'houde ma int marv ne glevet ket o mouezh ha pa dosta d'an noz e komz deoc'h meur a wech. Met mar karet selaou ho gwirioù karantezus memes e-kreiz ho poanioù Yvon viot eürus. Un deiz marteze ho tro ivez da vont da vevañ d'ar baradoz gante. Ne gomzit ket ur pennad ac'hanoc'h Yvon. Marteze mat eo komz evel-se. Te moarvat. Te moarvat ket gwasket get ar gwin. Ar mor feutet. Avec avec kement-se e kemer an douar an amzer tugeriñ mes gobet muioc'h ne c'hellan ket. Padal un deiz ma'm bo kavet ma mab am eus kollet. Ah ! Yann a gomz deoc'h, ar genklask preurbet. N'en deus ket gwir Yvon. Penaos un entrevez diwelet ho mabig gant divlam evel-se ur c'houlenn ganeoc'h reiñ an urzh dezhi. Bet beleg ac'hanon. Ur pennad a ran deoc'h. N'en deus ket gwir Yvon ? Alors Joe marteze. N'en deus ket gwir ivez. Ez mañ Yvon a ra poent marse. Me pas, me pas marteze komzet atav, komzet. N'en deus ket gwir ivez. Penaos kaer en deus bet an aotrou d'ober, ne vefe ret deoc'h pezh a c'houlenne. N'en deus ket gwir Yvon. Ah ! Un aotrou Doue en deus eñ kemeret. Ya marteze, diwezh pezh 'vez lâret. E-tre-se betek hini em boa hini bennak bremañ soñjet. Met bremañ na Re 'm eus emgann e gwirionez. Hag e skoañ mat en deus graet an aotrou Doue. Ah ! Dieu gozh bremañ met Ruchlain eo. Noa, e Beunen bezo Liageville, Kelerus. En poent Kelerus, pa taoat da lezel de l'oret, penaos ven rachet ilo de Bagunan. Me me gozh chen, n'en dije gwall gwashañ. Doue ur de reva, Ugo, unde ignan. Ai doue oui perin que la gante Yvon. O le re la bou, ei ton bué. Ai te ra, ur re zispris lezen. Avec vous acheter ya oa va peuven. Ya, Mateli. Noar, en den voulait ma ver, il velet, dans le cri venait te rue, il squagne, il beman, peut aller en la tête. Elle m'a conté année. Ça, cela, noir. Puis, le desbe que même, a falanté, elle a tu cayolet ni bué. A noir. De chez des de vivre que nous les attendons. Il y en a pour à gagner te à gagner l'histoire. A noir. Puis l'histoire pour que nous les attendons. Puis des heures de temps dedans. Nathalie. Deux et cayolet. Compressivons. Oh, vieux là depuis, il voulait me allons. Ar un anzen en ur min oa responditra, di vout gonzel. Noa. Bezo un dra yann war toa. Kalon etre doue, ez zo et ur peour el ur mor a drue. Ur seul sonjal penaos, ur merch, de, ar l'herbe de diskouet chemen ar falante, goude de vout karet ur urionne, ne elo mi delet ar un an mat indro. An oa, doue zo ur mar. Setu, cela, setu duaso il m'a cayolet et ridéco. Be vo le blé a oa, mes un dinezeut. E monet de jemme religion a turket. Hag a vout Yvon, ne ran me penain doue, i converne merch ki volonté. Mordele, Nathalie. Santez Anna, ma garantie, torle d'orna, meurcel a drué. E pe broag e pe amzer. Peuri delion était la Santez Anna. Hag ur pardon. I ma Francis Goethe. An oa matoran i voe ur steren ane rouilhor la peugam. Arrive d'or, Francis. Ya, Matali. Votre an uvez vidulet, il piquait la dent. Jamais net dra vivo. Ma vour den gortoz, aveit tout divis d'or mar a betag no. Hag ur bouchat tu doue, no? Tu la vendais. Ei da bet kornad bro. C'est un jet. L'an niente. Pisquoir, ne mes duelat, in ur ger ker pliant, Kemen a du tolp. Mais il Santez Anna tout en neuze. Mais ne echet klevet dino. Francis, de Henri Keriolet, il mesk une tolpatit el se mar ave ya toi ton anon. Nan, Matali. An eo hag ur belin derion, n'en dez i pa d'an di, Kont de taliano. Mes, ma karet gortoz, ur peur mes kavet ar an Hag ez a de djerlez e gouske. Nelo la reta, ar ferno i antchet. Na dechet de lur peur, el laret san mineu. N'en de tchet de lur peur et kouiet kouet ar yeul. Hag ita peus de kousket de djerlez? Huit den ar speudet mar santez Anna? No pas. Kerana ineù ar an ur fetañ am eus muiañ gwelet aveit ur wech kentañ. Izel-mat, dileuriet. Ha gober a ra dezhañ. Gober a ra sellet a ra ma greun. A ziskouez mat e oa peur peurañ. Ha truez vras eo bet d'an holl a vez Mes ne ket ket anezhañ en ur glaskerion boued arall d'an lezor. Goude ma teu chapel rak e oa un divhorn e-tal-don e-pad an oferenn. Ha biskoazh n'em eus gwelet den ebet o pediñ ur peurse. Unan a chomas e-tal Mar a vec'h, d'ar lein 'oa ur huanadenn. Hag he zaoulagad savet a-benn d'an neñv. Redek a rae dañjer deuet d'o foetañ. N'eus ket e-maez o penn ur wech goulenn gantañ pet poent setu vras o vougeñ e galon. Setu an gwreg, Frañsez ? Nann, n'am eus ket kavet. An deiz ar ber em boa kavet ar anien. Ha donet a rae gant kalz a boan. Hent ar re war marc'h koulz a-walc'h e tamm-boued. Gwell eo gantañ chom da gortoz. Diskouezet eo bet an yen dezhañ. Ha ken da noz 'oa a-walc'h da vout azenet e Treger. Evidomp-ni Bretoned, ur peur a zo ur bred. Gant levenez bepred, ret eo dit-me. Ha bet ur peur eus a dimp gwelet. Dimp en ti. Setu eñ just a-walc'h eo arri. Revoan ur salver e pep lec'h Venedjer. Revoit e pep amzer an santel meulet. Malouet 'oa arri, aet echu ha kenañ. Ya, skuizh on ma ne c'hellan ket chom em lezenn. Ha poan vras am eus bet o tont betek an ti. Ma ne ret poan deoc'h aotrou, ha pet bro e teuit-c'hwi ? Ha me setu kornad 'm eus me ho kwelet. Er vro-mañ Aodig Gwerson on dont bet. Hag er bed-mañ Yann-Ber ivez dizanavet. Kelennañ anezho ar anian d'ur foetañ am eus me ho kwelet evit ar wech kentañ. Ha 'oa ma anav ur werzenn e klevan. Me 'm eus me 'oa o sellet mar a ver Frañsez. Ah ! Kollet e vez un taol soñj ha kouezhañ ganit. O man Doue ! Setu ya ! Piv eo ? Piv eo ? Yann Bihan. Ur peur hag ur foetañ. Oc'h aotrou ! Lâret din ma vihuelañ. C'hwi ker soursius, gwir a lâret ya. C'hwi a vez bet bepred gwelet kampenn mat. C'hwi a zo amañ dirak ma daoulagad. Ya, mibien, evel ur mab breudeur dirak e dad. Met erruet ivez let dirakoc'h ne gaver ket anezhi erruet kaoc'h. Pebezh gwir a wel emañ ma merc'h koñvertiset. Ah ya ! Pebezh gwir kement-se. Hep torr-penn, graet em eus ur loen d'ar wirionez ha da Zoue. Holl ma madoù, ma buhez memes o doa. O Turiez Venedjer ! Piker c'hwi Biskoazh an diaoul ganeoc'h, zo ret E-barzh memes an ifern, e se kraboner, e skrap, o Turiez Vari an hini. James an tad trumm, n'em boa mui kredet penaos ur wirionez vat e oa ho tilezel. Ur wirionez zo dezhi hag en deus kaset dezhi a pa oan ar fallañ, un diaoul eo ma salver. Un diaoul ? Ha ne vez ket aotrou, soñj hag ur pec'h, ul lârer a-zivout an diaouled mar a ver. Piv 'galve ar voereb en diskoaign deoc'h ? Mes un diaouled skañtet, ur rided dirakoc'h ! Allaz ! En amzer-hont ker fall e oant èl-se. Ha krediñ a ran mat e vênt bet un deiz en hon mesk en ivern. Ha me a rafe me ivez. Neoazh, Doue en deus bet ur wech ohpenn truez doc'h ar peoc'h a oa en amzer-se. Ra vo e anv santel e pep lec'h bennozhet. Doue d'an e anv santel meulet. Mont da aotrou. Setu monet d'an ti. Ur eo 'm eus graet plijadur d'he muntriñ. Ha plijet ganeoc'h lâret dimp e pe vro e vez kavet un hent mat da zont en-dro. A Matalin, re hir eo bet kentel noz lâret deoc'h ma istoer. Mes ma karet gortoz, e nec'h e vemp ret tolpet e korn an tan. Me 'hello lâret deoc'h penaos rouanez an Neñv en deus ma zennet ag ar vouilhenn lousañ. Me 'lâro deoc'h penaos setu tost tri miz e pasain e Loudun, e-tal dor an iliz, me 'glevas trouz a-dro a-dreñv ma gweleoù. An diaoul a oa eno é ober e ardev, peurvuiañ atav p'er lâras din gant pouez. Ha ! Un diaoul e ti an Aotrou Doue ? Ya, Frañsez, Holl e ouiet penaos an diaoul a ya da chom e korf mab-den evel e korf ul loened, e korf un den santel evel e korf ur re fall. Amañ, en iliz-hont, e Loudun, er Vro-Gall, an diaoul a ra atav e ardev. Hag er-maez ur leue yudal, ur chas ag ur barrez a ra àr un dro ne raent ket 'met graet kement a drouz evel an diaouled am eus klevet. Setu-me en iliz ha biskoazh àr an douar n'am eus ket klevet kement a drouz hag a safar. Me 'welas dirakon ul leanez posedet, he c'horf a oa dezhi da voutiñ ur gwall spered. O me 'wel 'oa he dent skrignet, he fas krommet, he daoulagad digor é splanniñ er goleù. N'em boa ket lammet ma zreid ag an treuzoù, an diaoul a oa enni en doa ma gwelet. Setu eñ yudal muioc'h evit james. Ac'ha Keriolet, ma zenoc'h ! Kae er-maez ! Perak eh eus-te deuet amañ p'eo em pad ? N'en deus ket den ebet eveldout-te àr an douar. Perak e chomez-te amañ da ma selaou ? A-vez klevet ma ra istoer ar follezhoù ? Ha ma selaou ma bred. En em lakaas neuze da lâret holl an traoù sur a ma buhez, an traoù lous ha mezhus a oa en ti. Hag e klevet ha kouezhet àr benn d'an daoulin. Hag àr-lerc'h pep torfed dizoleiñ eñ huche. Bremañ e welan mat justis an Aotrou Doue. An aeled a zo bet taolet evit birviken e tan-flamm an ivern evit ur pec'hed hepken. Hag un torfetour èl anezhañ Doue en añdur hag e chom da gortoz en un tad e grouadur. Eñ a lâras ivez penaos eñ ma zenniñ ag ur foñs ur wirionez a oa dezhi a-benn deiz. Ha penaos em boa ma lec'h en ivern a-werso, e-mesk ar beorion vrasañ a zo eno. Kenave madelezh ar Werc'hez benniget en doa astennet he dorn ha ma salvet. Ne faote ket muioc'h e torrañ ma c'halon ha lakaat karantez an Aotrou Doue ennon. Evel sant Pêr ma fatron àr ur menez-Kalvar me 'welas ma buhez paset. Hag get glac'har me daolas ma taoler hag ar reuz e kalon ur beleg santel ma fedeù. Eürus eo birviken ma venn bremañ beviñ é ober vad d'an holl gwelloc'h ma c'hellin. Gwell lâret tro-ha-tro. Hag hini Porcherluez, ti ma mab, e vo tra ma vin bev. Ober a rin dezhañ ur bed mat, ti ebet. Ti ur re paour, ti ur re klañv ha maen-ivez. Digoret bras an nor dirak o mizerioù. Deuit ma naer, ma gwer, deuit war ma madoù. E vez lavaret ivez e pep amzer e Porcherlez un gavoer bras. Ha marteze e welo evit ma lezonoù pe eñ da Zoue da livañ ma fedennoù. Marteze aotrou, goulenn a ran kaout ho komzoù. Ur mab aet a benn da netra. A bourr e vez atav àr-lerc'h er purgatoer chom klañv eo ohpenn eürus e vin aotrou rak m'en deus sur penaos un deiz ho kwellain evel ma mab ivez du-hont er baradoz. Mateli, hir e oa va diell, holl zo war dro bihan. Ma deuet an Aotrou Doue da reiñ nerzh a-walc'h din e tache ma buhez. Evidoc'h evel-jen nebeut eo tu mes ma verc'h evidon-me pedet ivez ken debret em eus aveit sikour ganin d'ober samm ha ma buhez. Perak enta emañ ? Perak ne welan ket trist hini ? Bezañ out ivez unan klañv ? Setu tost-tost ur bloaz emañ gouli. Ma merc'h, ma mouezh, ma faotr emañ er bev-se. Petra a vez lâret ? Ur gwirion eo aotrou, marv eo ret Feulioù ker ivez ? Ha Yvon, ho kwreudur a oa klañv. Jeanne en doa bet ket lizher a oa hiniañ. Fank ebet en devezhioù all e Plousier. Doue, mar grit mat d'hor mab, en deus he kemeret er momant bihan ma oa deuet din mervel. Evel-se e lârin diaoul eo en deus bet un ael. Ha bremañ me 'gompren perak ur gwall spered a lâre din penaos un ael en doa paeet da Zoue lod eus al liv em buhez tremenet. Ya, aveit-oc'h aotrou en deus roet e vuhez. Ha ma ra vo meulet neuze an Aotrou Doue. Mat en deus roet kement ma ma mab. Evidon-me ma mab ma chomo da vevañ ha da E talon em eus hi. Talon em eus Yvon ur vioù gant Madeline ha me. Ha wir eo, Frañsez, ne vo ket re a bioc'h e Chervez e Chervez. Holl ar re paour ez a mat da glask o bara ya d'an Aotrou Doue a-berzh Santez Anna. Peogwir 'm eus mui netra da goll e talc'h ma chomo da vevañ aveit servij Doue ha ma servij. Ha c'hwi, Frañsez ? Aotrou, ne rin mui Yvon. Rak n'en deus ket àr an douar tra ebet a dalv kement evel ur vuhez ral tremenet. Peogwir vat an holl, hep goulenn gobr ebet. Ma faotred. Ma doue morse 'deus komzet. Mar deo bet amañ en kouvant da glasket, anvet e c'houlenn get Doue chom ur parrez vras deus an manac'h. Kent an deiz ma venn dezhi da vout un gwir manac'h. Mes aotrou, ret vo deomp arsav un diviz rak ur poent eo ken diwezhat a-bouez. Ya, da'm a-benn d'an ti, tro-war-dro, holl ar re a zay da glask o boued a-berzh an Aotrou Doue. Nann aotrou, ken na vo du-hont tuet an diaoul. Sorcier meuledet. Eh? Man Doue. Bereiñ a ra ma gwreg ma gwraig. Setu meuti ma mab dirak ma daoulagad. Ah, tri, ar pezh am eus lavaret. Ma diabaezet gaol Isaac a komzet e vefe bet mod getouet hag a-benn oa. Ah, setu ur mestr eus kont a oar ken. Ah, ha pa 'm eus labouret pell a-walc'h evit-toi, ha per ma pedon skuizh, ha per ma pedon klañv, evit ordren mont da gouezhañ ma boued pelloc'h. Ah, ne n'eo ket ket ul labour en-dro. Ul labour brasañ ne dougen gwall an dud. Doue. Ken. Gwelet a rin ur selaou na. Ha ma zo daet oa hini em krenel ne poz a vez goulenn argant pe boued. En tra ur gant ma meus da vi. Met a vez lâret kalavoda. El, rebondons i tosta. Met goulenn hag an diaoul gant an domola. Amma, indi, i te Ya. Isaac. Lakaomp da gomz ma bus-kenor. Ha da lâret deoc'h pezh 'ma da lâret. Ya. Noz int ar vro, an diaoul ziskoaz A oa dit oa da pelec'h da zont da ma sikour. Amañ, Isaac eme ya. Setu gwelet zo evit gwelet teir ya. Michel, reiñ deoc'h ur gellout em par, ur gellout evit dreist ar an dro, ur gellout evit an dud hag ul loened kentañ ma oa kouernet er luiet. Ah! Hag ur resev de grenoz, il n'haneu, qui rannu kousket ar mezeu. Ah, de chenezeu ket krivel d'or. Ha de chevet ut profet an bilo. Ah, bir ren rearmat un dorn an dud. Na vir zene. Hag an noz e stilet. Ama e kement-se, indra ouen an den indra an chi, gouniten, Ignan keriolet, hag i pag o pue an daoulet ur reoù gwalante. Ah, labouret bet, emañ sav a vouzhin, emañ sav. Mais, mais lez men ouri stilet, e tarn tchak a mont e kelo. Ha danini zo roten plegen o fein dirak to. Ah, ur mir zo a dugenoa. Mais don me, goulenn me met, get an diaoulet an da mola, ama, i ti keriolet, iner. Goulennet kentoc'h pardon get Doue. Ah, de chet la pardon et Doue. A ver so me ignan zo gwelet an diaoul. Ah, dani, da an tad, satan, me mel, me roue, da hini, da rendañ ur goben an diwe. Oh, gant ur bras an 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 diwe an diaoulet. Un ur pecher an dirak ar Doue. Doue. E kerzh kontus emañ ur ritan neuf. Trugarez deoc'h enta o Juliez Peudjeu. Hag ur vamm ur un deiz met gwarnet. A greiz hor fallentez, a greiz hor lousteri. Un deiz ma zenet, o Juliez Vari. O vout e pev amzer oan santel melet. E pep lec'h hag un doa o vout lâret ivez ur vandeler eus bet a Keriolet. Eit ur peour brasañ n'eus divet ur bed. O Juliez truezus ha chilet o labour ha gwraet ma vo ur mat emañ devet peour. Ya. Ya, gwraet ma vo ur mat emañ devet peour. Biskoazh n'on bet gant ur Rus àr un dra. Hag ar man beurgañ evit e gwrandañ. De miséricorde, de lâret da ni ur vammenn a druez. C'hoant da welet ganti ma vez beleg un deiz. La mise en scène est de Marcel Brigand. Les jeux de lumière sont de Michel Picol et Bernard Poulin. Les acteurs, un intrus Keriolet, Michel Lehénon. Francis, Alain Lehénon. Yvon, Jean Picol. Pierre, Bruno Lebel. Isaac, ur sorcier, Louis Le Golvan. Loïs, Jean-Luc Cureau. Guénel, Bernard Lebel. Le curé de Tuvigné, Élie Kerzéro. Bibi, Alain Lebel. Juinière, Dominique Leblé. Job, Michel Leblé. Le souffleur, Vincent Lepage. Et la mise en boîte, Pierre-Yves Le Touré.